บายดีมื้อนี้เนาะ The สุขสวัสดิ์ Channel จะพาไปเที่ยวเบิ่งตลาดปลาของอเมริกาเนาะว่าสิเป็นเมื่อไหร่ Today The สุขสวัสดิ์ Channel going to take you guys to the San Diego Open Fish Market. So let's come along and let's see what kind of fish they have over there. So we are a little bit late to start. They are closing at 1 o'clock. So let's go see what kind of fishes they have left in the market. Hopefully there should be some quite a bit, hopefully. And let's see. Let's go together. So we finally find a parking spot down at the Seaport Village. So let's go see what they have over there.ไปใส่ที่ปลาเพิ่นไปใส่มันเป็นข้าวเจ้าค่ายปลา I got a lot of beetles on me. Shit. ไปแล้ว We are at Fish Market. We have been here a little bit late today, and you can see most of the fish are gone. Most of the fishermen are gone, and but we're lucky. There's still one store that still have quite a bit of fish in there. So most of the fish there is just big eye tuna. มื้อนี้ก็มาซาด้วยนึงมาตลาดปลาเนาะเพราะว่าตลาดปลานี่มันตลาดปลาสดก็เขาเจ้าก็ได้ขายหลายแดดแล้วก็เมียนแดดเนาะเพราะว่ามันก็บ่มีหยังเหลือหลายปัจจุบันนี้สมีแต่อาหาร2อาหารแต่ว่ายังมีปลาอยู่หน่อยนึงเนาะมาปักในกันอีกว่ายังเหลืออยู่แดดแต่ว่าข้างๆมันก็สิมีอยู่แบบที่ว่าเขาเจ้าขายเครื่องเนาะเป็นกิฟต์ช็อปเป็นหยังพากันย่างเลาะนำกันมาวันนี้เนาะอันนี้เขาจะมองว่ามีปลายังคายเลยเนาะมีฟินทูน่ามีกระติกกระต่ายมีหลายHow many of those did you have in the thing that she dumped? 15. We just said it was a bucket full, so we didn't know. thank you guys We were like 10 minimum? It's so odd because the questions she was We were lucky. They still have some fishes over here. What kind of fish is this? It's tuna. Well, this is big eye. Just look at that eye. That's why they call it big eye. อันนี้เป็นปลาทูน่าปลาทูน่าตาใหญ่กันที่ห้อง How did the sea dot? How did the sea dot ก็โอเคยังก็ถืออยู่ Coming see them people for that little 40 miles. Yeah, absolutely. How many pounds are Yeah, we'll do deals on everything. How many pounds are the whole fish? It's about 15 to 20 bucks. So you want to wait? How much more do you want to wait? ปลา3ตัว How
but see, you gotta deal with the penguin. Yeah, because I'm just by my nephew. Oh, okay. Okay, good luck. Thank you. Have a good day. You too. They don't work. They're not good, but they're like making a profit off it. Not really. Goodwill and salvage. Yeah, both Well, of I've them heard that about Goodwill, but also almost $1 billion because all their products they're selling for profit, but they're not investing together because it's all done. They don't actually create jobs. yeah. I don't want to waste it, just throw it away. So I don't know. We'd probably give it to. I don't know. I got my period. I can be better. But now they say, Mom, มักซิมมีเป็ดดอก like, see, but นี่จะพูดว่ามีเป็ดมีแซ่บซิมมันโอเคอยู่แซ่บอยู่แล้วล่ะ lobster time. วันนี้มากิน lobster ขอบใจไล่ลูกสาวพากับพ่อกับแม่มากิน lobster ใจลูกกินอาซา Thank you Thai bring up eat lobster หลังจากพากันเป็นย่างอยู่ Dockside Fish Market so we here at the restaurant so naturally what do we have seafood dishแบบไล่ซึ่งมีข้าวนูโด lobster บอกเป็น lobster with a special house noodle นี่ lobster แบบไล่